La mansevez es una vez. El tiempo esta pasando muy presto. Dainda ayer parese ke mandi la eskrita de la otra semana, ya me vino el torno. Siguro en mandandola, sea por mail, sea por WhatsApp, kale meter emojis. Sin emojis no es posivle de eskrivir un mesaje. Munchas vezes una kara ke rie es ke es komik, u bien una kara yorando es ke le embaraso, un dedo es ke ya esta de akordo, palmas es ke ya le plazio. Komo estos, miles de semboles, rozas, pasharos, korasones, no se ke le dicho. En pasadas me vino un mail kon una fotografia de tefilin. Dishe, sera del inyeto. Le eskrivi ijo de Buenaventura i por siguro debasho meti 20 emojis. Una semana despues, otra amiga me telefona. Forti, en indo al tefilin del inyeto de Suzan, me tomas i a mi kon la araba? Kon grande plazer, ma yo no esto invitada. Atyo, komodo, no te mando mail? I si, ya me mando. Es ke estas asperando. Muy bueno, te invito. No lo tomi por invitasion. Ande estas biviendo? Agora es de esta manera. Se imprima una invitasion i se manda a 1000 personas. Ay, demanyana a las 8 tomame. Para ambezar no ay edad. Kale tomar regalo i no ay tiempo. Yo dishe, si agora es esta manera, yo me azere moderna. De vista, kopyi i le mandi un mail kon una foto de una lira de oro. Debasho eskrivi, Mazal tov. Kuando eskrivo, me plaze oyir muzika. En sintiendo una ermoza muzika, me viene mas presto inspirasion. En la radio empeso la kantika de Orson Welles. Esta kantika, en tomando anyikos, me viene mas signifikativa. I know what is it to be young, but you don't know what is it to be old. Yo ya se kualo es ser manseva, ama tu no saves lo ke es ser vieja. I've asked so many questions of the wise men I've met. Couldn't find all the answers. No one has as yet. Antes 50 anyos, si me dizian ke un dia va a pensar komo mi madre, me riia. Akeyos tiempos me burlava de los konsejos ke me dava i munchas vezes me inyervava. Agora esto pensando i aziendo todo lo mezmo. Achakes de los teatros, siempre tuve relasiones kon los mansevos i mansevas. Es otra enerjia, otra konversasion, otras ideas. Estar kon eyas es ambezar lugares de komer salatas, de la moda, estar al koriente de las eskolas, de la teknolojia i, lo mas mijor, me ambezaron a no bivir por la djente. No ay avlar de hazinuras i de kuras. Komo estan todas bien estudiadas, me ambezo munchas kozas ke no se i tomo plazer. Es kuriozo, i eyas topan plazer de konversar kon mi. Kreo porke ya me ambezi a oyirlas sin kortarles la palavra, no demandarles demandas ke no ay menester, peno a estar en mezmo nivel. Es verdad ke tomo plazer de estar kon las mansevas, ma no vos pareska ke no tomo plazer de estar kon las amigas de mi edad. Por siguro, mi lugar es al lado de eyas. A todas las kero muncho bien. Ma de vez en kuando ay unas ke kontan una operasion ke se izieron atras 20 anyos kon la sal i la pimienta. I no kedo pasensia. Ma tengo amigas ke son mas de ermanas para mi. Dingunas ke no me manken, ni las mansevas, ni las ke pensan komo mansevas, i kale saver la valor, porke la mansevez es una vez. Hanuka Sameah.